TTAADC o sebuk twlangnano twino jeswk kese kereng wnglaimani o patimungo hasteni 26,000 ni slaibo kwbang siklarok thinangno uansugwi bwskango three tier panchayat wngna swkangno borokno teisa amjokmung nahar phirnani tei abono karwibo engineer, agriculture ni group C, group D joto sebukni bagwi apply khlaijak borokno o bwskangni o saterni swkangno offer rwnani sanmung sanwi tini TTAADC ni CEO CK Jamatia ni thani o Agartala ni simi thanglaiwi intellectual group rok borok deputation riwi laikha. O intellectual group ni bwkhaktwi CEO no sanmung sanlaimani haino TTAADC haphangni bwkhaktwi bo haino saktharwi tongo hwnwi kok mankha hwnwi sai khwnarikha kwcham IAS Hiralal Debbarma. Tongkha logi o Buddha Debbarma tei juda juda intellectual group ni adongrok. Borok o salo hasteni luku ni kahamni bagwi sikla rwng kwrwng soisi kwrwngrokni thinangni bagwi uansugwi daktwi yapri romnani sanmung tisalaikha tini. Intellectual Group Agartala ni phaimani, chwng khnamani bai nukmani je TTAADC o recruitment wngwi board wngmani sub JDO tai Deputy Principal Officer ni abo twi paper leakage wngkha, answer sheet, aboni twi chwng tini kaisa deputation ba memorandum submit khaina phaimani TTAADC CEM tai CEO no. Chwng abo khlai tok phaikha. Chwng mainly sana mankha abo se je chini je 26,000 chwrai rok, sikla rok, talented borok porikha rinai tongmani thangnai 9 tarikh o abo wngliya, answer sheet leakage wngma bagwi. Ang bai chwng naio daktino interview board jeta dissolve wngkha teisa interview board gothon khlaiwi daktino wngthong swkango panchayat election wng tongo, taisa model code of conduct wngnai, three tier panchayat election wngkha abo wngya khai chini chwrai rok kaisa lernai. Hwnkhe chwng saimano already kwbangma hajar hajar chini chwrai rok talented chwrai rok tongo tabuk, borok chakri maya job kwrwi, borok mma buphani uporo buja wng tongo, borok seng seng bwchai maya. Amboino TTAADC o naikha je borok written exam khlainai je joto se kaham borokno selection wngthung hwnwi abo TTAADC naima belai khe kaham wngmani, tamo khe kisa aro technical fault wngwi nai 2 din swkang answer key leak wngma bagwi abo borok sthogito khe defer khaikha, tai next porikha wngnai agami 1 mas ni moddhe borok tini khwnani moddhe no borok saka chono kwtal interview ba recruitment gothon khainai. Chwng omono naio, sudu o kwtal interview gothon khaima bisingtwi chini je age rijak rok, chini agriculture officer, steno, hwnkhe tei engineer rok ADC o jara interview ri paibaikha, borok sudu matro offer abo appointment tei join khaina baki. Bongni abono jate dakti rina wngthong, karon chini engineer rok kwbangma sikla sikli rok borok bo haino office o thango, oro thango, xerox khaio, application khaio, kwbangma jaga manya. Borok belai khe kosto tongo, chwng abono chini torof theke obono chini dabi ba chini je sanmung obono borokno dakti dakti TDC ni wngwi, TTAADC wngwi nai daktino offer of appointment tai joining khainai sujog rithung. Tai chini je 26,000 bongni to already admit card, porikha center joto khlaijak. Bongni abo jate daktino board gothon khlainai, board kwtal, board kwtal babe date khlainai, porikha wngthong tai result wngthong, jate chini chwrairok i Durga Puja ni swkangno borok bo join khai manthong. Chwng abono naio, i media ni bisingtwi jotoni thani koio, tai je tao tongnairok tini chwng nukha engineer rok borok kwbangma jaga borok bo phai deputation riphaikha ba memorandum wngkha chini agriculture jara porikha rinairok, jara desiring candidate, aspiring candidate borok bo phai tong, borok bo sapai tong, boni dukho kosto ni kokno CEM bai CEO no, tai je stenographer borok bo sai phai malai phai tong, bongno daktino offer rok rina wngthong. Tai chwng sana muchung oro je kwbangma media rogo kwbangma deputation rinairok baksa khoroksano silo, khoroksano silya ba chairman ni biruddhe kok sao, interview kok sao, abo ta wngthong, abo chini bagwi hamya. Karon khoroksa chairman ni kam, kaisa interview ni kam, kwbangma kam, sapung hopung chaya nungya khlai borok samung tang tongo. Ebong borok interview o ba question paper set khlaikha, kwbangma hall visit khaikha, borok collective decision o saichung chairman kuno khlaiya oro, member rok joto mailino khlaio, jeta undesirable jeta samung thangmani, unwanted, abo kebo bini muchungtwi khlaimani ya, abo ani mone khlaio ekta mistake, accidental mistake, undesired wng thangkha abo khoroksa je xerox khlainai boni hoite milik wngkhana hinwi chwng kha khlaio. Ambaino kebono personally attack ta khlaidi, abo bobo naiya chini borokni bagwi kaham wngthung, bobo abono naio. Hwnkhe abono ang koina muchungo chini leader rok, chini jara media tongnai rok, kebono yasi ta tisadi particularly jodi nini yago proof kwrwi khai. Nwng jodi confidently jodi yasi tisa khe nini yago proof ma tongnai. Chwng to nugo kwbangma amtwi khai all India level NEET exam se 1623 jonani taisa exam wngnai, jara grace mark manrok. Hwnkhe chini omo tei TTAADC kwtal ekta songstha, bini aro emon ekta examination nana bagwi 26 amtwi infrastructure kwrwi. Hai phano se borok je thang tongmani samung tang tong bongno chwng utsaho rwna nango. Chwng bongno bahai khe teibo board rok gothon khlai chwng kaham khe khlaiman, amoni bagwi chwng teibo bongno chubana nango. Chwng bongni samungno selengya, chwng bongni samungno jeta mistake abo wngkha, what is gone is gone, forget and forgive. Tabuk kwtalni bagwi chwng kaham khe uansuk laino, abono ani koimung, jotono hambai. TCS senior selection grade tai member TPSC tongphaikha, angbo kwbangma porikha nakha, advocate hoite arombo khainai, medical officer, TCS officer, TJS, tai kwbangma gazetted officer rok chwng nakha interview, ang interview somondo sai mano TPSC o 2 bosor tongkha, hwnkhe omo kunu kwtal kok ya, aboni bagwi secrecy maintain khaina nango. Ani loge tongo chini Kalimohan Jamatia, retired district education officer, erpore Buddharam Debbarma, linguistic officer, tribal welfare, chini tongo taibo chini oro retired Ashok Debbarma, kai superintendent jail tongo, amtwi hai ta, Santosh chini tongo, kai Banikanto tongo, Probir Debbarma tongo, accountant, officer, headmaster, sorry, headmaster, retired, retired headmaster, higher secondary, amtwi hai chwng sat jona tongo tini. Secrecy koi jeta kore abo bo saising saising MLA hisabe rimam bai bo wngya, bo satong, bo specific jodi tongkha kai bini satong tamo wngkha tong, kintu bo oroni kaisa leak ma bagwi bo jodi tao saka kai joto cancel wngkha, abo khe chini chwrairokni chini bobisot bong jotoni bokhrogo kural khlainai, yakungo bo tan mana hai chongnai, bong bokhrogo kuk khlainai. Amoni ang amo gosiya, chwng abo chini phainairok chwng gosiya. Interview board change wng mano, kintu agini interview board jeta wngwi thangkha, bongno offer wngna rithong, tai je interview kwtal wngnai, borok sudu sub JDO bai PO, deputy PO, abono borok nathong, tai daktino result rok rithong. Better sense should prevail. Kaham nungthong. Ingreji bai kok tongo, better sense will prevail. Abo nungna nungthong. Go for the best. Chwng saimano, chwng naio, kahamni bagwi thangthong, kahamni bagwi khlaidi. Nwng jodi kebono criticize khlaikai, constructive criticize khe, destructive criticize ta khaidi, abono ang sana MLA sahibno. Aswkno hambai.